Na, e mihi ana ngā marae o Tūhoe ki te kāwanatanga i te 7 miriona tāra kua tukuna nei ki a rātou i te Tahua Whakawhanake Rohe hei whakahou i ngā whare o ngā marae. 21 ngā marae o Tūhoe i tono kia whai pūtea rātou i taua tahua. Ā, nō te wiki tonu nei ka puta i te karere ngā kōrero mō te ngana a te uru taumatua o Tūhoe ki te aukati i aua tono. Kei te aruaru tonu a Te Ōkiwa McLean i tēnei take nui, ā, kei Te Waimana e tatari mai ana me ngā taipitopito kōrero o te wā, Te Ōkiwa. Scotty me pēnei rā te kōrero e hurō ana, e ūmere ana ngā marae o Ngāi Tūhoe i te harakoa, i tō rātou whakakotahi mai ki konei ki Te Waimana Kākū ki te whakarongo ki ngā kōrero e whakaae ana ki ngā tono pūtea PGF o ngā marae o Ngāi Tūhoe. Me te aha e mōhio ana a Te Karere, 19 o ngā marae 21, ā, ka kōkiri tonu ki te whakarākei ake i ō rātou nā marae, engari anō ngā marae e rua, arā, o Te Umuroa rāua ko Ōpūtao atu i te mārua o Ruatāhuna. Nō te rā nei i kōrero ai ahau ki te heamana o Piripari marae, arā, ki a Jimmy Tūwairua, hei tāna, kua roa ā rātou e, kua roa ā te wai e whakararuhia ana ki tō rātou nā marae, ā, me te aha e ūmere ana rātou i te harikoa kua whakaaetia ēnei tahua. E ūmere ana kua tutuki te kaupapa. Everyone wants to go forward now. I mean, we were hoping that Ben Dalton brought the cheques down. So, 21 marae involved in application, 19 have said they're going forward. Ka tata ki te 7 miriona tāra te tahua ka whakawhiwhia ki ngā marae 19 o te rohe pōtae o Tūhoe i tono pūtea i te PGF. Tokowhā ngā marae o Te Waimana Kākū kua piki tūranga. They want to look at Waharoa, so three out of the four want a Waharoa built. Concreting in a big, big way, concreting from the road towards the marae. Some of them want to do a lot of work in the car park area. So in our case, we've got 8 months of work for 10 people. Ko Piripari marae tētahi o te tokowhā, ā, he nui tonu ngā mea hei whakatika ake. Ā, he rahi ngā mahi, nē, whakatikatika i ō mātou whare paku, tō mātou whare kai, ā, kua tata te oti o tō mātou tipuna whare te whakapaipai o waho, ā, ana kei te hiahia te whakapaipai anō i roto, nē, me waho katoa te marae, ā, katoa. Engari ko te wawata nui o Tūwairua, kia whakatikahia te wai i tōna marae. Nā te mea hoki nā wai katoa mātou marae ana he puna nei, mea kē mai te puna nei. Ka rau mō whakapēhea rā te whakaaro a te kaunihera akene pea i tōna wā pea, kua mēngia e rātou he wai pea, nē, kia kore ai, kia pai ai mō nā mea haramai, nā manuhiri haramai, kia pai ai, kia tika ai te wai. Ākene nā wai e puta mai nei te nā puna nei, kāre i te tunu pai. 12 katoa ngā marae o Te Waimana Kākū e kōingo ana kia whakatikahia ō rātou marae. Ko te manako o Tūwairua ka whāia te kaupapa e ngā marae kāore anō kia tono pūtea. Atu ana ko te mea nui, ākene pea i tōna wā anō, kua tono anō he pūtea, he ara, hei ana, hei whakatikatika te rahi hoki ngā marae kai roto o te whārua o Te Waimana nei, kia tika, kia whakapaipaihia, e. Kāore mātou i whakaaetia kia kuhu atu ki roto i te hui nā runga tonu i ngā here o te taumata ōhiti tuarua, arā kia kaua ngā huihuinga ki runga i ngā marae e hipa atu i te 100 tāngata. Kahore hore, kahore hore. Ahakoa e āmine ana ngā marae nei ki ēnei pūtea hou, tērā tonu ngā nawe ki a Te Uru Taumatua e tāwēwē tonu ana. We never thought that this day might come that our compact would impact with the decision making on maraes. So that's the tino raratiratana, and there's no way our people would have signed giving away that mana. So we've got to do some repairing between ourselves and the iwi. Ka mutu hei ā tērā wiki ka whakapūmautia ngā tono pūtea PGF ki ngā marae o Tūhoe. I waea atu mātou o Te Karere ki a Te Uru Taumatua me te mōhio hoki e hui tahi ana rātou ko te Kaunihera Kaumātua o Tūhoe ināia tonu nei. Ā, hei tā te heamana o te Taraipara o Te Waimana Kākū hei tā Matt Te Pou, ā, me whakataha ngā porotiki ngā tōrangapū ā-iwi ki te taha, inā rā ko te kaupapa nui kē o te rā nei, he whakarenarena, he whakapūmau i te hononga i te herenga i waenganui i ngā marae me ngā hapū. me te Karauna. Ka mutu mō ngā marae o Tūhoe kua kōrero mai ki a mātou i roto i te wiki kua pahure ake nei, ā, ko tā, mō rātou, ā, he koke whakamua ki te tīmata i ngā mahi e tutuki ai, e riro mai ai he mahi ki ngā whānau, ki ngā hapū, otirā ki ngā marae i tono pūtea e Scotty. Te Okiwa, ka rawe hoki e nā whakamārama. E mihi atu ana ki a koe e hoa, Te Okiwa McLean e te iwi i Te Waimana. Nā.